Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailangad itinagan a Levi at tubo ti Nueva Vizcaya, ngam iti agdama ket adda iti probinsya kan syudad ti Cebu. Ngam sakbay na, intay man paibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Papang Nanding Mamang Emma kan Sabeth iti Ilocos Sur, kastamot kan ni April Manang Gloria Manang Babit kan Manong Essie iti Project 8 Quezon City from Aldrin Pimentel. Shout out kada Zen Calabias, Linda Pasion, Emily Aceres, Ramon Garcia, Velasco Lovier kan Liberty Jocelyn. Rakepo Esguera kan Quirino family di Takabugaw, Kawayan kan Vigan City, Ilocos Sur, from Arthur ti Vancouver, Canada. Inang Lourdes Matusalem ti Barukbuk, Quezon Isabela, Gani Matusalem de la Cruz family, Elsa kan Mary Ann Matusalem ti Dubai, kan Amin a Matusalem family from Nelia Limon. Jacinto kan Mercado family ti Cabatuan Isabela from Erlinda Jacinto ti Hong Kong. Pamilyak dita San Pablo Narvacan, Ilocos Sur, especially ni Papang Jimmy Valdez from Crisel Seo ti South Korea. Ni bakat ko Karen Villena kan ti pamilyana iti Cagayan from Jerome Kitoriano ti Sinait, Ilocos Sur. Mundo Taberna kan Alejo family ti Tangadan San Quintin Abra from Leyniki, Alejo. Nanang Ella Rosales ti San Nicolas, Ilocos Norte from Rolly Rosales ti Mel
Melbourne, Australia. Gandesa Reyes ken mabasa family ti Rojas Isabela from Aldrin Reyes. Alonso Maliaga Tanyesa family ti Alakapan. Domingo family kastamot ni Esther Maliaga Domingo ti si Tanga Ballesteros from Cuse Maliaga Alamo ti Apari Cagayan. Shout out dita barangay Nambuongan Daya Santo Tomas La Union from Palermo and Padua family. Kalugarak dita San Juan Quezon Isabela, Isuda Nenita Purificacion, Olivia Guerrero, Josie Ligaspi, Leti Viloria, Bing Garo, Kapitan Raimundo Apolonio, Marlon Felicano ken Jose family from Juliet Sugitan. Uncle Dolpo, Anami, Auntie Meli, Auntie Daisy ken Teresa ti Kamiling, BC Hardware from Jocelyn Castro. Mauricio Hakuben ken Gamad family ti Santa Luciana Kawayan Isabela from Josephine Hakuben. Amin a listeners ti Talang Baggaw Cagayan from Nining Atanasio. Ikin ken Bukiran family, Inang Isabel, Doris Guzman Bakiran ken Jacinto Bakiran ti San Roque Burgos Isabela from Orly Bakiran. Laya ken Gatman family ti Santa Maria Ilocos Sur. Kabansag Bersabal ken Pahe family ni Inang Rosario Bersabal ti Quezon Isabela from Jose Beniros ken Paul Laya ti Barcelona, Spain. Avid listeners dito'y Prado Umingan, Pangasinan from Oliver Gutierrez. Makablaawan pa'y Dananay Mercedes, Tatay Gerson Libunaw, Tatay Romulo ken Nanay Meli Abat, Danny Boy Abat, Veronica ken Jai Kaabat ti Malig ken Rangayan Isabela from Jessica Libunaw. Intay nga rodon ituloy abasaan ti surat ni Levi. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin. Sapay kuma, takanayon kayo nakaradkad. Tapno agtultuloy, ti panangipapaayo iti liwliwa kada kami adumdumngeg, iti Ferds Caballero YouTube channel. Daytoy adrama ti kanayon mi adengdenggan iti lugar mi. Kat manipod idi nasarakak to YouTube channel yo, kanayo nakmanan adumdumngeg nga uray adayo akon iti lugar mi. Ilingad naklaangan manang itinagan a Levi, taga Nueva Vizcaya ngam adak ita ditoy Cebu, ta ditoy ti ayan ti trabaho. Jak ibain nga ibaga amay sa akagay manang, ngam ipanakkel ko nga ibaga, asyak ti breadwinner ti pamilyami. Idi pagadadalak pala ang ti kabsat ko, ijay Manila idi ti ayan ti trabaho. Adamat padas ko akayat ko pa idrama, katnam na maag-asapay lakuma, tamapili mo't amaikan biyag, babaan to'y nalatak a programa yo. Kas itinakon-nakon manang, nagtrabaho ak ijay Manila, idi madamati kaadda ni ading ko iti kolehyo. Dito'y man arugyak ti agsalaysay. Imawag ka din ni Lebe nga anak mo. Nabayag mo't basita na saan ngay mawawag Nagsarita kami itay laeng. Pasensya ka nun, tanapan gayam na kiseminar ijay Cebu. Iti may sa kano a branch ti kumpanyada. Kasta aya. Isumot lagayam Amok nga bin kahit adi na maiturod ti saan nga umawag. Wan nga rod Damdamagan na nga rod no kaano ka nung agbayad di adi na, taamang ipawit iti kwarta, kastamot ton iti paragastos tayo diti balay. May baglaengan tanasaya at tinastrek na trabaho o di Manila. Iti likodan ti kasda kinatao na nagtured anapan nakigasang gasat itadayo a lugar. Wan lakay. Iso nga uray ibagbaga dagiti daduma, a problema kano ti anak abayan. Saan ka data? Tanagsaya at atao di anak ta. Ay wala. Ipampanakal ko unay da di nga anak ta. Bakit? Uray asino ti kasangsangaw. Talaga nga ibidbidak kadakwadan ni Libay.
O may kumamot ag bakasyon, tamailiwak una yun kankwana. Nga rod Oray siyak, mailiwak matan. Ay, di buridak mo ay. Agawid to kalpasan ti klase na. Amumot saan anasam iti pasyar ni Lian. Sa bagay mo't kit di Malangarot tayo nakman pa'y iring pas jay aramidak akulungan ti manok di talikod ti balay. Sige nga raw, tagluto akmutan iti pang maluman tayo kadalian. Nanang, imawag gayam itay ni Manong Levi. Ipatulod na kanon di pagbayad ko di pagadalan para iti final exam ko. Kastamot ng ti kwartayo. Ay baka mo kanto nga ruden amang irwaranak ko. Aywan, malpas man gayam ang timay sa semestre. Dadanikan agturpos anak ko. Wan nanang, naimbaglaangan tapi nagadal naklata ni Manong Levi. Kat kayat na makaturpos ka mo takaskan kwa na. Kitaam ni Manong mo, at natalgad at trabaho na ije Manila. Kaya't kung tumatag trabaho ije Manila, inton makaturpusak nanang. Saan nga dayo ang mapasamak da Italian, tada ije ni Manong mo. Imposible adi nakatulungan na makabirok iti pagtrabaho am ijay. Sapay kumaan nanang, tapno dua kaminton ka ni Manong ang makatulong kada kayo. Simple laang matibiyag diti probinsya. Saan anarigat tibiyag dito, basta nagagat ka. Napanagnakamot na ita saan aya. Sabagay, ngam talaga akayat kumot ija Manila, no addan to pan nakabalin na, nanang. Na yan. Kung naklakit din no makaawid ak itay tinasapa. Ngam narabianak manin dito opisina. Tadanas ka na overtime. Kasano? Mas hapula may ring pas da ito para inton bigat. Sapay jak nakapakada ka ni Bob ang marabianak kita. Day off na kat sana si Marek. Ang mga noon niya manin tinararamid na di apartment kat sigurado. Nabambanog man day jayan. Awagak tulatan inton madamdama. Tapno saan mo ta nakakaasin nga agurura iti apartment mi. Ibaga ka umunan tulatan na mga tapno makainanamutan. Tamasa pa man na sumrek iti trabaho na inton bigat. Agyaman na ito nakasangputak mutlaan yan. Naimbagtadakan. Ha? Nakaring ka pa ilaan, Bob? Inururay ka nga ron. Saan ay nga imbagak kita imawagak nga umuna kalatan amangan tapno di ka mabisinan? Impagarup ko pa ikit di no nakaturog kan. Imbagak pa asa na balen tadamot tulbot ko. Ngam nakaring ka pa imutlagayam. Levi, amo matadyak makaid na. Aging kaya di ka pa si Mangpat. Mala, ingkagpalisan tayo dasar konti kananta. Ay na, sika talaga. Agasam, ta inuray nakpayamangan. Siyempre mata. Dagiti paborito masidarin tinlutok. Isa masapol nga giddan ta amangan. Okay, mabit lang arod ha. Agpalisak laeng. Kalpasan na, mangrabiitan.
partner ko ni Bob manang Emmy. Agpapaay matlaang iti maysa nga opisina ijay Manila. Nasingpat ni Bob ket agtalo atawanen ti relasyon mi. Agpada kami ama kumikom iti trabaho, ngam napalalo latta ti panangasikaso na kanyak, banag nga ad-addan anakat nagan ti riknak ken kuana. Gapot ama kumikom akuna iti trabaho, manmanon ang makaawidak iti lugar mi. Ngam jakmat ket di maliwayan ti agipaw iti allowance para iti pamilya, nang runa ta syakket nga rod ti mangpapaadal kanilian akabsat ko, adandanimatan agturpos iti kolehyo. Iti may sa arabii, kinasarita na ni Bob. Levi, itay papalpaliiwan ka. Di ka matagtagari, sipod sinukon kay ito opisina yo. Ada ka di problema? Awan magkit di. Pampanunutik laeng ti may papaniti na inayon na trabaho kay di office. Anya ti na inayon na trabaho? Ay na, syakit din ti tinutukan da mapan ag-check na da parikot iti branch mi iti Cebu. Diyak kumakayat ng siyak kanumat ital ka ni boss. Oh, di mo pa'y kayat? Challenge da ita para kan ka. Tapno may pakitam ti kinasirib mo kadakwada. Anya ko mati problema may papaniti da ita? Sika ti problema, Bob. Kasano ka lang na awanak? Di pa'y awan ti mga sikaso kan kam? Siyak ti problema? Anya ka mo tin, Levi. Di nak problemaen, takabailak mo ti bagik. Ang nakakaaskan ano ko agasam, agapo ka iti trabaho. Kalpasan na, si kapay lataga si kaso iti kanam, kanuan niya pa'y dita. Awan problema iti dayta ko nakmanen. Ay basta, sana mabalinyag may saka dito'y naawanak, Bob. Masapol nga da kaduam, katadan na panunot ko a solusyon. Oh, anya dayta solusyon? Mapantasukunan ni ading ko iti probinsya. Dito'y laangan nga ituloy na ti panagadal na tapno da kaduata dito'y apartment. Ang umanugot nga ta? Kan apay masapula kaduan na akpay laang na ading mo. Nakababain mat kadakwada. Bob, anya ko matipagbainam. Nabayagan ti relasyon ta. I think panawanan tapno mayam-am mo ka kadagiti dadakkel ko, kastamat ta niti kabsat ko. Maawat dak nga ta? Amangan mat no. Bob, nasingpat dananang kantatang ko. Amo ka maawatan dati relasyon ta. Agtalik ka kanyak, Bob. Hello, Nanang. Hello, Levi anak. Ay, naimbag ta imawag ka. Kumusta ka? Nasaya at mat, Nanang. Imawag ka, tay bagak nga agawid akin ton weekend dita probinsya tayo. Ay nagsaya atan ngay anak ko. Talaga mailiw kami mutunkan ka. Ngam, ada ko makidawag kada kayo, Nanang, ha? Sapay la ko mataw manugot kayo. Anya ka din ay ta anak ko. Nanang, kaya't ko kumasukunan kan ikuyog ni ading ko alian dito'y Manila. Masapol ko nga minti kadwa dito apartment. Kan dito'y matan nga ituloy na tagbasa. Anya? No siyak awan problema anak ko. Nga masapol akasaritang pa'y jay adem no umanugot. Nanang, iso nga umay kami dita. Ada ka duam anak ko. Ada, Nanang. Pasensya kayo ha, no italangay bagak kada kayo. Kadwak ni Bob, ti boyfriend ko. Anya? Ada nobyo?
Nanang, nabayag kami maten. Isa masapul ang mamamu yun. Di kagdanag, tanasingpet ni Bob, nanang. Ay, sige garud Basta urayan da kayo dito, anak ko. O sige nanang, sumangpet kami dita into weekend. Manong kunayo, nanang? Sino ti kadwa na? Ngagpaisaw. Sino ti kadwa di anak ta nga umay agbakasyon, lagreng? Ay, ti kano nubyo na. Ha? Anya? Ada nubyo ni Libay? Agpaiso ka di day tangay bagbagayo, nanang? Ay. Sumot ti ko na di kabsat maulian. Nabayag da ka noon, iso nga umay na iyam-am mo kada tayo. Tanya nga ingarod ti maaramid tayo, no iso ti pagragsakan na. Nahustuhanan iti edad jay anak mo lagreng. Amo na antar aramidan na. Sapay ko mga rod Kana dapay may sarantana nga umay ditoy. Si Kalian. Nay. Ha? Apay ka no, nanang? Huwag nga agpaisaw. Anya ti gagaran na iti adi na. Kaya't nakakano nga itugot ijay Manila. Kat ijay kan nga agtuloy nga agadal. Tapno adang atakad kadwada ijay apartment da. Nay. Kasta ka di? Ha, ay na. Kaya't ko launay ananang. Kaya't ko mati makadano ni ijay Manila. Ay, aguray ka man. Sigurado ka, Lian. Wuntatang. No palubusan da ka? Napaikit din asaan kat adamat ejay ni Manong Mau. Iso nga agsarita kayo nga rod. Apaaman asumangput da. Naimbagal daw yo, tata. Nana. Ay, kastabat kan ka, Barok. Nanang, tatang, iso ni Bob, nobyok. Mala. Agtugaw kayaw. Agyaman ak, tata. Ay, naimbag man ta, simurot ka, Barok. Pasensya amon to'y nano mo abalay me. Nagmayat nga ro dito ayan nyo, nana. Natal na, ken presko ti angin. Sana kasi dya syudad. Ay, nanang, ayan gayam ni Lian. Imbaon ko biit ije ile, tanapan nakitsinda. Ginatang na dagiti paboritom amakan, anak ko. Ay na, agyaman ak nanang. Ay, hun gayam. Anyang iti ko na ni Lian, iti singasing ko, nga itugot ko ni dya Manila. Taijayan niya agnaed kan agada. Ay, kay kayat na anak ko. Ang mapay-aya kayat mo nga agyan betan ije Manila, ije Adem. Kuang amin, nanang. Adda baro at trabaho ije opisina. Masansan to nga agbiyahe ak. Iso ati kayat ko, agyanan nilian ijay. Tapno saan nagmaymay sa amabati ni Bob iti apartment mi. Ken tapno adaga si kaso ije balay tunggal awanak. Kahit okay ka dilaeng ken ka, Bob. Makipagnaeden ka na kayo ni Lian na kabsat ni Libay, ijay Manila. Uwan atata. Kayat ko. Akong ti problema kanyak. Nasaysayat pa ikit di tapno agkaduadan ni agkabsat ijay. Alak, makamo kayo nga rudan ijay adiyaw, no addad ton ijay. Nanang, di kay agdanag. Da kaminton ti makaamo kanilian.
ababa sa Rita man ng Emmy, na isurot mi nga rod ni ading ko ija Manila. Tunggal awanak, isuda adwa ka ni Bob ti mabatbati ija apartment apag nanaidan mi. Kampante ak kadakwada, gaputa makitak akas lakabsat latta ti pangibilbilangan ni Bob kanilian. Nakitak ti kinasinged da adwa. Nakitak ti panangasikaso ni Bob iti kabsat ko, kat kastamot ni Lian ken ni Bob tunggal awanak. Mabangbang aranak tunggal makitkitak ti kinasinged da, taawan ti makitak a problema iti panagnaed mi iti maymaysa a balay. Iti maysa a rabii. Bob, mapanak man ni Jay si Buinton bigat. At takano nga minrims pa problema ijay. Isa masapol ang mapanak kadagos. Ha? Kasta ka di? Mano nga aldaw ti kaadam ijay? Tsaka mo, Bob, ang mga numabayaganak, tamasapol ang masulbar ti problema, sakbay nga agsubliak ditoy. Kasta ka di? Kanayon latan di pa nagbiyahem. Sana bale, tandamot tin nilian dito akad kadwam. Saan ka nagmaymaysa? Ngam, nakababainan iti kabsat mo, Levi. No, mabalin. Diyak kay ti papasikaso kan kuana. Si Kamot? Saan na nasabsabalikan kanilian? Kasla kabsat mo maten. Iso di kang agbabain kan kuana, ha? Levi. Di kagdanag, takasaritak nilian. Bilinik manen. Kan iba ka medyo mabayaganak ita nga agsubli ditoy, gapu iti asikaswak aparikuan ijay Cebu. Apay nga taasan arumrumar ni Manong Bob iti silenda. Saan nga taamapan ang trabaho ita? Ay, tinasayaat. Riingat laangan. Ang mga numaladaw iti trabaho na. Manong Bob, umay ka manganan. Ang mga numaladaw ka iti trabaho. Jackson Marketalian. Matingamin terik na. Ala, agsakit ka Manong? Mabalin ka diti sumrek? Lukatamlatan tari daw. Ta saan mo ta nakalakday ta? Ala, agan ano kan Manong? Nan, dapadapan ka man? Ala, nagbara ka Manong. Agurigor kamot gayam. Malamlaminak nga roda. Nagsakit ti ulo, Lian. Mabitlang Manong, mapanak mangala iti pagbanyos ko ken ka, tapno makaginawa ka. Kaya manaklian. Jack, amo nawan yan tinapasamak kanyak na awan ka. Ala, mangan ka nga rodan Manong. Daytoy pala lugaw alinutok ti kanam, kanday ta itlog. Kalpasan na, agtumarkanton iti agas mo. Pasensya ka na. Awan yamin ni Levi. Isa kapilitan na si kanti mga asikaso kanyak. Di mo panunutan day ta Manong. Isang arod nga dak ditoy, tasyak ti mangisandi ka ni Manong ko. Amom, Lian. Nagasat agbalin niya asawam. Nagsingpat kan. Naglaing kang agasikaso. Manong, tiimak. Pasensya kan, Lian. Ngam, tsakon malapdan terik nak.
Jak ingagara da iti amarikrik-nak para kan ka. Inka gumakalap dan tiriknak talagang agayata kon kan ka. Awan ti rumba nga idawatam kanya kiti pasensya. Gaputa, agpada talaang iti marikrik na. No, kasta. Jak matinggagara ti amin. Linapdak ti riknak. Taamok adakkel apakabasulak daytoy ka ni manong ko. Ngam talaga nga agayatak matunkan ka. Ngam amok kasan ang mabalin daytoy ariknata iti tunggal maysa. Lian, ipalawag talangan kin ni Levi ti amin. Amok ka maawatan na tanto matlaan. Agkidawak iti pamakawan kan kuana. Iti sana na igagara pasamak. Kat ikarik adikan to baybay anlian. Sapay ko marod, tamaawatan na ta ni manong. Sapay ko ma. Apekas na saan kayo ang maragsakan iti sa sangpat ko? Kumusta kan, Bob? Inasikaso nakakadimot lang ni Lian, hindi nagsakit ka? Pasensya kan, tawanak idi. Levi. Manong. Apekas na ti Jaryo. At ka di problema? Pakawanan na kami kumalevi. Ngamsan mi nga igagara ti amin. Anya ti kayat yu asawan? Levi, agayat kami ni titunggal may sa kanilian. Anya? Agpaiso ka diti bagbaga ni Bob, Lian? Sumumbat ka? Pakawanan na kami, manong. Agpaiso timbaga ni Bob. Linapdan mi ti marikrik nami iti tunggal maysa. Hindi man niya. Trinaydordak, kasta ka di. Nagtaligak ka ta kayo adwa. Kung naglawan kay Papa na di makikita ka kinadagkat yu adwa, nagbidutak gayam. Pakawanan na, manong. Ngam talaga nga agayan siya kun ka ni Bob. Pakawanan na kamat, Levi. Diyos ko. Napatag ka kanyak. Awan tinagbaliw iti dayta ariknak para kan ka. Ngam na amiris ko apang mataglangan para iti may sa akabsat ti marikrik na kan ka. Gaput agayata kun kanilian. Kat ikarik ajak to baybay antikabsat mo. Saan kun to apaldaangan? Itsaka mo na niya ti isawang ko. Itsaka mo na niya ti marikrik na kita. Napatag kayo kay padpada kanyak. Aniyan. Nagsakit. Tinarami diyo. Nagsakit unay. Pingada kayo, nanang. Mayak anak ko, takayat ka kasarita maipapan ka dabab kanlian nga ading mo. Amok latan. Ija ayan niya tinagkapangan da. Idi pinapanaw ko ida dito eh. Amok ka nasakit kan ka tinapasamak anak ko. Gambim palawag dagiti duati pudpud no anapasamak. Saan da nga inggagara timang pasakit kan ka? Isu na laeng ta talaga siguro nga isuda ti para iti tunggal maysa. Amok nga awan gaway ko kanilian, nanang. Tapudpud na babae ti kapsat ko. Kat maipaay na ti amin na kasapulan ni Bob. Hindi yung maikat nga agsakit tinakam ko katakwada. Maawatan ka anak ko. Iso asya kung ti dumawdawat iti pamakawan para kadakwada. Napatagdangag padpada kanyak, nanang.
Napakawan ko idan. Ngamjak pa'y kabailan na makita'y daadwa. Isungayin kadang ko tumadayulangan tapno makalipatak. Sa dino ti papanaman ako. Nagpayakar ako ni Cebu, nanang. Iti branch ti kumpanya mi ijay. Panawak mo tanda itong apartment. Levi, anak. Amo kami na jak to makalipat. Aging iti makitkitak da ito lugar. Adakan ka, anak ko. No isuday tati amom a makapasayaat kan ka. Sapay la kumata makalipat kan tumutlaeng. Kat ka ba alam ton asang wendabab kan tikabsat mo? Nalabit at umteng to da ita ka nito, nanang. Saan pa nga ita? Nang runakat sa diwa pa ilang di sugat agapuanan ti ayan ayat adwa. Sa diwa pa ilang, nanang. Nasakit tinapasamak man ng Emmy. Nalaos ti panangipatag ko ni Bob. Takas iti nakunakon. Nagpaot iti sumagmamano atawan ti relasyon mi. Ngamno panunutan ana imbag. Siyak matlaang ti makagapo. No apay anagbaliw ti puloy ti angin. Kano apay anat nagtiriknada iti tunggal maysa kanilian nga ading ko. Siyak ti makagapo no apay anagamam mo, kano apay anagbalinda anasinged. Napalaos ti saem anariknak, ngam addamay sa akinapudno ajak to kabailan abaliwan. Jak ida kabailan aguraan, nang runa takas itinakunakon, siyak ti makagapo no apay anapasamak ti amin. Tapno makalipat akmanang nagpayakarak iti branch ti kumpanya mi ditoy Cebu, kat aging gaita, adaak pay laang ditoy. Umawawag aklat ta kadana ng kantatang, kat patpatulod aklat ta ida iti allowance da. Adamutan permanente at trabaho ni Bob iti lugar mi, kat nagkalaysada pa yan kanilian akabsat ko, ngampulos ajak pay nagawawid iti lugar mi. Takas iti nakunakon, uray no amok iti bagik anapakawan kun ida. Mariknak asadiwa pay laang ti sugat a pinarnoy da dito'y pusok. Daytoy iti padas ko manang, kat sapay la kuma, taadda maagsaw nga adal dagiti dumdumngeg. To'y pagayam mo, Levi. Levi, pagayam ko. Umunay ti amin, pagyamanan ka taintalak mo ti padas mo diti programa tayo. Maawatak ti marikriknam pagayam ko. Talaga nasakit. Nang runakat no ibasar iti salaysay mo, napudno nga ayat ti impaay mo para kan ni Bob. Sigun matlaang kan ka, napakawan mo idan. Ngam ti makagapuno apay adi ka payla makamove on, kat ti sadiwa payla asugat, ako nam di tapusom. Biddot day tapagayam ko. Tipudpud no makagapo no apay akastapay laang tiriknam, kat saan asipupuso ti panang pakawan mo kadakwada. Laglagi pam ti pagsasao ako nana. Ti kasamayan a pangbalas, kat pamakawan. Si pupuso a pakawanem ida, tauray kitaem, masarakam ti talinaay asap sa pulam. Alakastan pagayam ko,
Katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Mapunas, dito'y lagi